Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall i ddod i'th di ac i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i nerthu ni a byddwn ni yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywall, dylan ysbryd arnom i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a dear lawr. 197, gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei chynnal ar y dryden nos Iau o'r mis, ac bydd yr un nesaf felly yn cael ei chynnal Gorffennaf 17. Bydd ein hoedfa'n yn ystod y gynhadledd haf, Summer Conference, hoedfa'n Saesneg i haith, yn ystod Gorffennaf 21 i 25, ond fe fydd na hoedfa'n Cymraeg yn cael ei chynnal prynhawn dydd Iau a Gwener am hanner awr 4. Ar y dydd Iau, fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu, ac ar y prynhawn dydd Gwener, parchedig Neil Pfeiffer. Y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth ni'n cymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 340, arglwydd gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud. 340, gan i eistedd i ganu hon.
Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew. Matthew pennod 22, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew 22 ar adnod gyntaf. Ar Iesu atebodd ac y lefarodd wrthynt drachefn mewn damhegion gan ddywedyd, cyffelib yw teyrnas nefoedd i ryw frenin a wnaeth briodas i'w fab, ac a ddanfonodd ei weision i alw yr rhai a wahoddasid i'r briodas, ac ni fynent hwy ddyfod. Trachefn i fe anfonodd weision eraill gan ddywedyd, dywedwch wrth yr rhai a wahoddwyd, wele paratoes fy nghynio, fy ychen am pasgedigion a laddwyd, a phob peth sydd barod, deiwch i'r briodas. A hwy yn ddiystyr ganddynt, aethant ymaith, un i'w faes ac arall i'w fasnach, a'r lleill a ddaliasant ei weisio nef ac ei hamharchasant ac ei lladdasant, a phan glybu'r brenin i fe ludiodd ac a ddanfonodd ei luoedd ac a ddinistriodd y lleiddiaid hynny ac a losgodd ei dinas hwynt. Yna fe ddywedodd wrth ei weision yn wir y briodas sydd barod, ond yr rhai a wahoddasid nid oeddent y deilwng, ewch gan hynny i'r priffyrdd a chynifer ac a gaffoch gwahoddwch i'r briodas, a'r gweision hynny aethant allan i'r priffyrdd, ac y gasglasant ynghyd gynifer oll ac y gawsant drwg a da a llanwyd y briodas o wahoddedigion. A phan ddaeth y brenin i mewn i weled y gwahoddedigion, fe a ganfi yno ddyn heb wisg priodas amdano. Ac fe a ddywedodd wrtho, y cyfaill, pa fodd y deithos di mewn yma heb fod gennyt wisg priodas, ac yntau a aeth yn fyd. Yna dywedodd y brenin wrth y gweinidogion, rhwymwch ei draed a'i ddwylo, a chymerwch ef ymaith, a theflwch i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a rhincian danedd, cynnes llawer sydd wedi ei galw, ac ychydig wedi ei dewis. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i alw ar dy enw di, ac i ni yn diolch i'n bod yn dod atat yn hyderus gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly trwy ei enw ef a'i enw ef yn unig, i ni yn sefyll o'r flaen. I ni yn diolch i ti am yr cynllun rhyfeddol o iachawdwriaeth a gynlluniaeth cyn seiliad y byd. Yn rhagwyddoldeb i ti gynllunio ffordd y bydd pechaduriaid yn cael ei maddau. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am pob un o'r digwyddiadau hanesyddol hynny a ddaeth ar draws ein byd pan dath y cynllun mewn i fodolaeth wrth i'r fab cael ei eni. O Dduw, wrth i'r fab tyfu o fod yn fachgen i fod yn ddyn, ac yna wrth iddo weinidogeithi. Ac yna wrth iddo wneud y gwirthiau rhyfeddol yma, ac yna iddo cael ei arwain at y groes a'i ladd ar y groes. Ond yna o Dduw, i ni yn diolch am y rhan arall o'r cynllun, y byddai dy fab yn atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus ac yna yn esgyn ata ti. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i fod yna gyda ti nawr yn eiriol drosom ni yr rhai gwan, ei fod yn pledio trosom, ac felly ni yn diolch ac yn gallu dod yn hyderus gan fod gennym un sydd wedi marw drosom, sydd wedi byw drosom, sydd wedi atgyfodi o'r bedd ac sydd nawr yn eiriol drosom. Ac felly ni yn diolch i ti am yr cynllun rhyfeddol hon o iachawdwriaeth yr wyt ti wedi ei roed a'i ddarparu ar ein cyfer. Ac felly i ni yn gweddio Dduw y byddi ti yn ein helpu ni i ddyrchafu dy enw di, i ganu dy glodydd, canu mawl o ddiolchgarwch am yr hyn yr wyt ti wedi ei ddarparu ar ein rhannu. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio bydd yr Efengyl hon yn dod yn real ac yn bersonol ac yn dod yn achos o ddiolchgarwch i lawer eraill hyd yn oed heddiw. Byddwn ni'n gweld ysbryd ar waith yn dwy'n pobl at y ti dy hun. Byddwn ni'n gweld y tywyllwch yn diflannu wrth i oleini'r Efengyl o leio ar draws eneidiau yr rhai colledig. I ni yn gweddio Dduw y byddi di felly yn gweithio yn rymus unwaith eto yma yn ein plith ni a'n tefyn ar hyd a lled o wlad, os yna rai yn ymuno mewn ar oedfa nawr, i ni'n gweddio byddi di yn ei bendithio.
Os fydd na rai yn ymuno ar oedfa ond ymhen oriau neu dyddiau neu misoedd hyd yn oed yn gwrando ar dy air di, yna o Dduw, i ni'n gweddio bydd dy air di yr un mor ymys pa bynnag pryd y bydd yr rhai yn gwrando. I ni yn credu o Dduw pan y mae dy air di yn cael ei chyhoeddi, yn cael ei ffrigethu, bod yna fath nerth a phwer gall orchfygu'r galon galetaf. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y bydd y nerth di ar waith unwaith eto heddiw, ac y bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu a'i glodfori, goriwch pob enw arall. I ni felly yn cyflwyno'n hoedfai ti a cyflwyno'r wythnos sydd ofal, gweddio bydd ti'n nerthu ni fyw i dy ogoneddu di yr wythnos hon. Helpa ni gadw'n golygon wastad arna ti. Na fyddwn ni yn troi yn golygon i'r dde ac i'r chwith. Na fydd pethau brwnt a pethau gwag y byd yma yn ein temtio i droi ein golygon oddi arna ti, ond y byddwn ni yn wastad yn cadw'n golwg arna ti trwy gydol ein dyddiau yma ar y ddaear. Felly o Dduw, bendithiau'n hamser nawr, i ni'n gweddio ar ei ti drigarhau wrthym, yn gofyn am dy bresenoldeb i fod yn amlwg yma i bob yr un ohonom, ac y bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Trigarha felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn ei ganu am un arall, rhif 638, 638, fy niw, fy mhriod wyt am tad, fy ngobaith oll am hiachawdwriaeth rad, tifios noddfa gadar ni my fi, gad i mi eto weld dy wyneb di. 638 gen i sefyll i'w chanu.
Byddwn i'n testyn o Mathew penod 22 ac adnod 14. Mathew 22 adnod 14. Canis llawer sydd wedi ei galw ac ychydig wedi ei dewis. So drwchwn ni ar adnod gyntaf ar Iesu atebodd ac a lefarodd wrthynt drachef mewn damhegion gan ddywedyd. Nawr yn aml fe gewch chi eiriau tebyg i hyn lle mae'r Iesu yn ateb cwestiwn, ond i chi'n chwilio yn yr ysgrythyr am y cwestiwn ac i chi ddim yn gallu dod o hyd i'r cwestiwn. Gan nad oedd na gwestiwn, yr oedd Crist yn gwybod yr hyn oedd yn ei calonau. Felly doedd dim rhaid iddyn nhw ofyn y cwestiwn ar lafar, ond mae Crist yn ateb yr hyn yr oedden nhw yn ei feddwl ac yn ei preifatrwydd ei meddyliau, roedden nhw'n meddwl, gallen nhw feddwl unrhyw beth o'n nhw'n dymuno, ond yr oedd Crist yn dangos ei fod e'n gwybod pob dim. Ac yn y benod blaenorol, penod 21 o Mathew ac adnod 45 a 46, i chi'n gweld beth oedd ar eu calonau nhw, a phan glybu'r archoffeiriaid a'r phariseaid ei ddamhegion ef, hwy a wybiant mai amdanynt hwy y dywedau e fe, ac a hwy yn ceisio ei ddala, hwy a ofnasant y torfeidd am ei bod yn ei gymryd e fel proffwyd. Ac yn aml i ni'n gweld sefyllfaoedd tebyg yn dydyn ni. Fe all pregethwr bregethu rhywbeth, ac efallai trwy arweiniad yr Ysbryd Glân y mae'r gynulleidfa yn gwybod fod y gair honno ar ei cyfer nhw. Falle bod nhw'n meddwl fod y pregethwr yn ei bregethu fe'n fwriadol amdanyn nhw, neu beidio, dwi ddim o lawer o bwys, ond yn sicr y mae e'n air ar ei cyfer nhw. Ac yn aml yn drist iawn, mae'r mwyafrif o bobl pan mae'r pregethwr yn pregethu rhywbeth sydd yn berthnasol i chi, ac efallai bod y gair yn eich argyhoeddi chi, yr ymateb gan amla yw fel y phariseaid. Yn dweud pa hawl sydd gan hwnnw i ddweud hynny amdana i, a dwi'n hyn a dwi'n llall, ac felly chi'n cyfiawnhau eich pechod. A dyna beth oedd y phariseaid, ac roedden nhw mor gandryll yr oedden nhw am ddala'r Iesu, ond ni wnaethon nhw hynny ar y pryd, ac a hwy yn ceisio ei ddala, hwy ofnasant o torfeidd am ei bod yn ei gymryd e fel proffwyd. Ac felly nawr, i ni'n dod mewn i'r benod yma, mae'r Iesu'n gwybod yr hyn oedd ar eu calonau nhw. Roedd e'n gwybod bod nhw eisiau ddala fe, achos roedd e wedi siarad amdanyn nhw. Ond roedden nhw ddim yn licio hynny. Ac felly roedden nhw eisiau ddal a'i gamdrin. Ond mae'r Iesu yn rhoi dameg arall iddyn nhw. Dameg sydd yn ei dysgu ei bod yn ddiesgus. Dameg sydd yn dysgu'r bobl am ddifrifoldeb bod yn ddiedifar. Dyma beth yw'r dameg yma. Mae yna lawer o wersi gwahanol. Petai chi'n gwrando, petai rhywun yn pregethu heno, neu wythnos nesaf ar yr un dameg, ni'n siŵr byddwch chi'n cael llawer o negeseuon gwahanol yn dod ohoni. Allech chi ganolbwyntio'r amryw ran ohoni. Ond i ni yn dysgu yn y dameg yma eich bod yn ddiesgus a bod yna ddifrifoldeb yn y ffaith eich bod yn parhau yn ddiedifar. Ac mae'n ddameg sydd yn dysgu'r bobl am ganlyniadau pechod. Achos yma ni'n gweld bod yr Iesu yn hysbysu'r bobl o'r ddinistyr oedd i ddod. Mae'n dweud wrthyn nhw am y ddinistyr oedd i ddod, am ei gwrthodiad o Grist ar Efengil. A beth ni'n cael fan hyn yw disgrifiad yma o frenin y brenhinoedd yn trefnu dathliad a gwledd priodas i'w fab. Dyna'r darlun, dyna'r stori sy'n cael ei roi. Ac yma mae'r stori yma o'r dathliad o briodas y brenin ar gyfer y mab. Y briodas i'r mab yn cynrychioli cyfamod gras, yr modd y mae un yn cael ei uno trwy ffydd gyda Christ. Dyna'r darlun i ni yn ei gael. A felly trwy'r ddameg, i ni yn gweld un peth yn sicr. I ni'n gweld amynedd y brenin, ei fod yn dyfal barhau a nhw, a'i fod yn hir ymarodd. I ni'n gweld fan hyn y gwahoddiad i'r briodas, ac yna'n ail y gwrthodiad y gwahoddiad, ac yna'n drydydd y wisg yma ar gyfer y briodas. Dyma, fi'n siŵr bydd yna sawl ffordd o edrych ar y ddameg hon, ond hoffwn i dwi'n ond edrych ar yr agweddau hynny o'r ddameg.
Y stori yma, mae'r Iesu yn ei roed mwyn pwysleisio i'r bobl, i'r gynulleidfa yma, i'r Iddewon, i'r Phariseaid yma, eu bod nhw'n ddiesgus. Ac felly hoffwn ni edrych yn fras ar y gwahoddiad sydd yn cael ei rhoi, y gwahoddiad ar gyfer y briodas, ac yna y modd y gwrthodwyd y gwahoddiad, ac yna'n olaf pwysigrwydd y wisg ar gyfer y briodas yma. Wel, yn gyntaf y gwahoddiad, sicr mae'n achlysur bwysig. Unrhyw adeg mae yna briodas, mae yn achlysur i'w chofio. Chi'n cofio diwrnod priodas, gweddill eich bywyd, ac siwr o fod yn cofio unrhyw briodas arall chi wedi cael y fraint o fynd iddi. Os fyddwch chi wedi cael gwahoddiad i briodas, yna fe fyddwch chi siŵr o gofio rhyw lawer o fanylion amdano fe. Yn aml i fi, mi fyddwn ni'n cofio'r wledd a'r bwyd neis, a'r pethau neis o pobl yn dod i fyny ato chi. Chi'n mwynhau mae'n fraint a mae'n bleser i cael mynychu priodas. Ond mae yna rhywbeth pwysicach fan hyn, falle mwy ysblenydd gan mae darlun i'w o briodas brenhinol, mab y brenin. Allwch chi ddychmygu y wledd sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn. Os byddwch chi'n meddwl bod unrhyw briodas byddai'r pobl fel chi a fi yn mynd iddo, yna fyddwch chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n rhywbeth arbennig. Ond pethau chi'n cael eich gwahodd i briodas brenhinol, wel, dwi ddim yn gallu dychmygu beth fydda hwnna fel. Ond un peth dwi'n gwybod, bydda fe tu hwnt i'm dychymygu. Mi fydda fe'n ysblenydd tu hwnt. Ac i ni'n gweld yma'r paratoadau ar gyfer y briodas ar wledd. Ac yna rhaid oedd anfon gwahoddiadau allan ar gyfer y briodas, adnod 3 a 4, ac oedd anfonodd ei weision i alw y rhai a wahoddasid i'r briodas, ac ni fynent hwy ddyfod. Tra chefn, i fe anfonodd weision eraill, gan ddywedi, dywedwch oedd y rhai a wahoddwyd, wele, paratoes fy nghinio, fy ychen, am pasgedigion a laddwyd, a phob peth sydd barod, deiwch i'r briodas. Hynny oedd gwahoddiadau wedi paratoi, roedd y wledd yn barod, roedd ni'n gallu meddwl am y darlun yma, roedd yr efengil, mae wedi cael ei threfnu, mae wedi cael ei gynllunio, ni'n gwybod hynny, cyn seiliad y byd, cyn creadigedd y byd yma, i ddew ymhell yn rhagwyddoldeb gynllunio ar gyfer y wledd anhygol yma. Ac felly y darlun yma o'r efengil, mae yn barod wedi ei threfnu. Y wledd, yr holl fendithion, y cyfamod o ras, i ni'n meddwl am unrhyw wledd briodas, a chi'n meddwl am yr bwydydd a'r pethau hynny yn anffodus heddi, chi'n meddwl am gwleddoedd priodas, ac i chi'n chysylltu fe, ac y ddiodfeddwol yn rhemp dros y lle i gyd, ac felly dyn nhw ddim yn cofio'r bwyd blasus maen nhw wedi cael. Nid dyna math o ddarlun sydd fan hyn, byddwch chi'n meddwl am wledd blasus a digonedd ohono fe o'r stwff gorau allwch chi gael, a diodydd da glân sydd yn mynd dim niwed i'r corff, a chi'n meddwl mae'r holl awyrgylch yma, pawb yn hapus, yr holl briodas wedi ei threfnu, pawb yn hapus, digonedd o bopeth, a'r darlun yma o'r efengil, yr holl fendithion y cyfamod o ras yn barod, mae Duw wedi darparu maddeuant, pechodau, heddwch, cydwybod. Oedden nhw'n rhywbeth special? Meddyliwch chi, beth chi'n mynd i rwledd priodas am rwy'n yn dod â plat, fi o'n i mewn gwledd priodas chydig bach yn ôl, un o'r teulu. O, allai ddim dweud wrthych chi, dyna'r bwyd gorau dwi erioed wedi gael. A fe ddechreuodd gyda'r pethau bach na. Sa'n gwybod beth chi'n galw nhw, ond o'n nhw'n pethau bach posh, ond o'n nhw'n pethau bach posh o'n i'n licio. Pob un o'n nhw. Ac o'n i wedi llenwi ar y pethau bach na, ac o'n nhw'n dod â mwy i ni. Ac wedyn oedd y wledd, a dath y cwrs cyntaf. Ac o'n i, rai fi ofyn i'r person oedd yna, ai dyna'r prif bwyd neu fe'r darn cychwyn. A dyn nhw hwn yw'r cychwyn, mae'r prif bwyd eto i ddod. Ac oedd y darn cychwyn yn tu hwnt i unrhyw beth o'n i wedi gael. Heddwch cydwybod. Does dim byd mwy blasus na heddwch cydwybod. Chi sydd wedi profi euogrwydd pechod. Chi sydd wedi teimlo pwysau euogrwydd, pechodau unigol a pechodau yn gyffredinol. Lle ddweud hyn oeddech chi, fi dim byd mwy blasus yn y wledd na heddwch cydwybod. Tristwch chi, mae rai pobl, does dim cydwybod ganddyn nhw bellach, mae cydwybod na, ond mae wedi ei effeithio cymaint, dyn nhw ddim un oed yn teimlo'n euog bellach am unrhyw beth maen nhw'n ei wneud. Ond mae euogrwydd yn rhywbeth gwerthfawr, mae'n ei cadw chi rhag llawer o bechodau. O chi'n gwybod beth, mae'n rhan o cyfamod o ras, yn rhan o'r wledd yma, yw heddwch cydwybod, maddeuant pechodau, cysur yr ysbryd glân,
Un arall yw gobaith sicr o fywyd tragwyddol. Chi'n dychmygu plat arall yn dod o amgylch, ac ar yr un yma gobaith sicr o fywyd tragwyddol. Wel, dyna i chi. Mwy o bendithion. A mi fydd yna blatiau di-ri yn y wledd yma o bendithion ar ôl bendithion. Dyna i chi wledd. Gwahoddiad i unrhyw wledd yn fraint ac yn gyffroes, ond y wledd brenhinol yma, mae popeth o'r safon gorau. Yr bwydydd mwyaf ysblennydd, a dyma beth sydd gan yr Efengil. Does dim byd ond y gorau. Mae'r bendithion yma'r Efengil yn ei roed i chi o'r safon uchaf. Na pham y pobl eisiau dod i'r cwrdd tair gwaith ar y sul, os ydyn nhw'n blant i Dduw. Na pham. Ydych chi'n meddwl, pam ych chi eisiau dod i cwrdd tair gwaith ar y sul? Pam ych chi eisiau mynd i cwrdd gweddi? Am awr a hanner? Yn gwrando ar astudiaeth a wedyn pam yn gweddio am awr. Pam yn y byd bydde rwy'n eisiau gwneud rhywbeth mor ddiflas? Pam byddech chi eisiau mynd ar y nos Wener i wrando ar oedfa bregethu? Pam byddech chi eisiau dod yn nos Iau i oedfa bregethu? A bydd un yn dod ar ddi Sadwrn cyn bo hir. Pam byddech chi eisiau dod ar ddi Sadwrn i oedfa bregethu? Bydde lot well ni fynd gyda'r byd a mwynhau'r byd. Pam byddech chi eisiau gwneud? Chybod pam? Achos dyma yn y wledd yma'r bwydydd mwyaf ysblennydd. Maen nhw'n fwy blasus nag unrhyw beth mae'r byd yn gallu gynnig. Unrhyw beth. Does dim byd gall y byd i gynnig sydd yn fwy blasus nac ysblennydd na'r wledd briodas sydd yn cael ei osod o'n blaen ni fan hyn. Mae'r byd yn honni ei bod nhw'n gallu cynnig bendithion, ond mae bendithion y byd, os ydyn nhw yn ysblennydd, maen nhw dim ond yn ysblennydd am yr eiliad. Achos yr eiliad i chi wedi gorffen, beth bynnag yw'r pleser, y mae wedi mynd i'r gorffennol. Ac nawr mae'n atgof. Ac y mae'n gadael rhyw flas cas yn y geg, ac wedyn i chi gorfod cael mwy mwyn cael gwared ar y blas cas. Ac mae yna aniddigrwydd yn dod wedyn, achos unwaith chi wedi cael rhyw lefel o bleser, i chi meddwl mae rai fi'n cael rhywbeth mwyn gwella'r pleser yna, achos dyw'r pleser nesaf ddim yn mynd i fodloni beth dwi'n dyheu amdano. Ac felly, beth sy'n digwydd, chi'n mynd o un pleser i'r llall. Ond mae'r wledd briodas yma, yr Efengil, cyfamod gras, mae'r bendithion sy'n cael ei chynnig fan hyn, yn bodloni'r enaid yn gyfan gwbl. A pan i chi'n dyheu am fwy, dyw ddim yn gadael blas cas, mae'r dyheuad yn fwy yn rhyw bleser i chi, achos chi'n gwybod, dwi'n ddigon bodlon na beth sy'n gen i, ond dwi eisiau mwy ohono fe, ac mae'r dyheuad yn rhywbeth dyw'r byd ddim yn gwybod dim byd amdano. Does dim safon fel hyn yn y byd. Does dim sicrwydd gan y byd. Dydy'r byd ddim yn gallu gwahodd chi i bethau'r byd a darparu yr hyn a ddawodd gyda sicrwydd. Nid felly yn y wledd yma, mae'r brenin yma yn gallu addo a darparu ar eich cyfrech chi gyda'r fath sicrwydd y bydd yn ei darparu chi ar pethau mwyaf ysblennydd, y pethau sydd wir yn bodloni. Fe wahoddodd Duw yr Iddewon, ei bobl i ymateb i'w air, i'w gyfraith. Dyna'r gwahoddiad sydd fan hyn, y gwahoddiad i'r wledd, darlun yw o Dduw yn gwahodd yr Iddewon i ddod i'r wledd y briodas. Ond ni'n gwybod hanes yr Iddewon, iddyn nhw wrthod ffordd yr arglwydd. Ond yma ni'n cael tair cyfle lle gwahoddi'r pobl i'r wledd. Ac yn ôl yr arfer pryd hynny, yn ôl pob sôn, yr oedd na wahoddiad cyffredinol yn gyntaf, ac yna bydd yna wahoddiad swyddogol yr rhai y gelwyr ynghynt. Felly roedd yna fath o ddau wahoddiad i'r wledd. Dyna oedd yr arfer, rhyw fath o wahoddiad cyffredinol, pa bynnag ffordd bydd hwnna'n digwydd, ac yna mi fydda'r gwahoddiad swyddogol, personol i rywun i ddod. Felly doi wahoddiad. Ond yma, ceir tair gwahoddiad. Nid dwy. Dyna i chi ddarlun bod Duw yn hir ymaros ac yn drigarog
I ni'n gweld yn Genesis bod Duw yn siarad ei hun yn uniongyrchol. Genesis 26, adnod 24, a'r arglwydd am ddingosodd iddo noson honno. Ac a ddywedodd, mae fi yw Duw Abram, dy dad i, nac ofna, canis byddaf gyda thi, ac add fendithiaf, ac a luosogaf dy had mwyn Abram fy ngwas. Felly roedd Duw yn siarad yn uniongyrchol. Mi roedd e'n gwahodd yn uniongyrchol yn wreiddiol, ond yna, fel i ni'n gwybod, anfonodd ei weision i roed ei neges. Fel yn y darlun yma, yn y ddameg yma, yn anfon i weision allan i roed y gwahoddiadau. Dyna be mae Duw wedi wneud. Dyna drigaredd, gwahodd, ond mwy na hynny, mae'n anfon gweision i alw ar y bobl. Mae'n gwneud popeth mwyn i bobl cael cyfle i ymateb i'r Efengyl. Mae'r brenin yn anfon i weision, sef y gwahoddiad cyntaf na'r proffwydi. Ni'n gwybod siaradodd Duw yn ei drigaredd trwy ei weision Eseia a Jeremia a'r proffwydi eraill darllenwch chi. Dyna chi wahoddiadau roedden nhw ar ran Duw, y brenin. Roedden nhw yn cynnig y gwahoddiad o'r Efengyl. Glywsodd yr Iddewon, negeseuon o drigaredd trwy'r proffwydi. Gafon nhw sawl rhybydd am berygl gwrthod y gwahoddiad Jeremia 8:22. Wythnos diwethaf neu'r wythnos cynt, yr oeddwn ni'n edrych ar yr adnod yma. Onid oes driagl yn Gilead, onid oes balm yn Gilead, onid oes yna ffisigwr, pa ham na wella iechyd merch fy mhobl. Dyna chi drigaredd Duw yn anfon ei weision, yn rhoi rhybydd, yn rhoi gwahoddiad, yn rhoi yr Efengyl iddyn nhw, ond pa maen nhw dal i wrthod? Y cyfleuon gawson nhw, cyfle ar ôl cyfle, gwahoddiad ar ôl gwahoddiad. Ond yna wedi y gwrthod anfonodd y brenin gwahoddiad arall. Dyna be mae'r ddameg yn ei ddweud. Fe anfonodd weision arall allan eto. Tro yma, falle anfonodd Ioan Fedyddiwr i baratoi ffordd yr arglwydd ac i gynnig ffordd iachawdwriaeth. Yna fe ddath yr Iesu hun mab Duw, yr un y proffwydwyd amdano. Ac yna trwy fywyd perffaith, Iesu Grist yn eu plith nhw. Be wnaethon nhw? Ei wrthod dyna be nath yr Iddewon, fe nath nhw wrthod Crist, be nath yr rhyfeddodau o'i blaenau nhw. Ac eto, gwrthodant gredu, anfonodd Duw ei weision y disgyblion i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Dyna chi drigaredd. Yr holl gyfleoedd hynny, proffwydi. Fe nath Duw siarad yn uniongyrchol. Fe anfonodd proffwydi ar ôl proffwydi. Fe anfonodd Ioan Fedyddiwr. Fe nath Crist ei hun i lawr o'r nef i wahodd y bobl i'r Efengyl. Yna, y disgyblion, fe nath y disgyblion fynd allan a chyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Yr holl gyfleoedd yma, yr holl rybuddion yma, yr esboniad yma, sillafwyd allan, cam wrth gam, yr hyn oedd yn ddisgwyliedig ohonyn nhw. Fe cyhoeddwyd mai trwy gras Duw yn unig, roedd cael iachawdwriaeth. Esboniwyd yr angen am edifeirwch a ffydd. Fe esboniwyd y cyfan oedd Ioan Fedyddiwr yn esbonio'r peth, oedd yr Iesu wedi esbonio'r peth, roedd yn cyflawni'r Hen Testament. O'r holl gyfleoedd yma. Yn adnod 8 ymlaen, yna fe ddywedodd wrth ei weision yn wir, y briodas sydd barod, ond yr rhai a wahoddasid nid oeddent deilwng. Ewch gan hynny'r priffyrdd a chynifer ac y gaffoch gwahoddwch i'r briodas a'r gweision hynny eithod allan i'r priffyrdd ac y gasglasant ynghyd gynifer oll ac y gawsant drwg a da a llanwyd y briodas o wahoddedigion. Wedi i'r Iddewon wrthod yr Efengyl, gwahoddwyd y cenhedloedd, gweddill y byd, ac e'r gweision yr arglwydd hyd heddiw yn cyhoeddi bod yna wahoddiad. Fe gewch chi wahoddiad yr Efengyl bob Sul ac yn amlach. Mae'n ddigon hawdd i ddweud oedd yr Iddewon a'r holl freintiau oedd ganddyn nhw wedi troi cefn ar yr Iesu ar yr Efengyl. Ond yr un yw'r stori heddi. Mae yna nifer yma'n does sydd wedi gwrthod, yn gwrthod, ac efallai rhai fydd yn gwrthod yn fwy pendant. O Sul i Sul, chi wedi cael y cyfleoedd yma, a mae Duw wedi trigarhau, mae wedi anfon i weision allan. Mae'r gwahoddiad i'r briodas, i'r wledd y briodas wedi cael ei roi i chi, ond beth i chi wedi gwneud? Na, i chi wedi wrthod e, chi wedi clywed e, mae'r gwahoddiad wedi cael ei roi. Trwy eiriau'r proffwydi, y disgyblion, yr Iesu, pregethwyr, sawl pregethwr chi wedi cael yn y pwlpit yma. Sawl fersiwn o'r Efengyl, yr un Efengyl, ond sawl Efengyl ydych chi wedi chlywed.
ac I chi dal heb gredu. Sawl pregethwr sydd byddai'n ddiddorol I ni gyfri, sawl pregethwr gwahanol sydd wedi bod yma o'r cynhadledd haf i'r cyfarfodydd pregethu ni wedi gael, i'r ymwelwyr o America sydd wedi dod yma I pregethu. Byddai'n ddiddorol I ni gyfri sawl pregethwr sydd wedi bod yma, a pob un o'n nhw'n dweud yr un neges o mewn ffordd wahanol, rhai yn dweud mewn ffordd tawel, rhai yn fwy uchel, rhai yn hyrach, rhai yn fyrach. Rhai mewn ffordd I chi'n hoffi gwrando, rhai falle ddim cweit yn y ffordd chi'n hoffi gwrando, personoliaethau wahanol yn dydyn nhw. Chi wedi cael bob un cyfle, bys ni'n meddwl bod yna o leia un o'r rheini chi wedi clywed, wedi taro deuddeg o ran y ffordd I chi'n licio pregethwr I fod. Sawl gwahoddiad y mae Duw di anfon I weision allan. I chi cael clywed y gwahoddiad i'r wledd. Ond I chi dal ddim wedi ymateb. Felly'r neges sydd fan hyn yw I chi'n ddiesgus. Ond un peth sy'n sicr o'r ddameg hon, I ni'n gweld amynedd, gras a chariad y brenin. Cariad y brenin, trigaredd y brenin, ei fod yn fodlon anfon, ei weision dro ar ôl tro dros gyfnodau. Allwch chi ddadle bod pob anfon allan y gweision yn cynrychioli miloedd o wahoddidigion, miloedd o wahoddiadau ar eich rhan chi. Ac yna'r gwas nesaf allan, miloedd a miloedd o wahoddiadau. Ar un nesaf allan, sawl un, dyna I chi amynedd, dyna I chi ras, bod y brenin yn rhoi cyfleoedd di-ri I chi. Wel, yn ail felly, beth am y gwrthodiad? Rhywbeth cyfarwydd iawn am y penawd yma. Peta o'n i'n byw cam mlynedd yn ôl, bydde fe chydig bach yn wahanol siŵr o fod. Bydde fe dal yn wir, ond bydde fe chydig bach yn wahanol, ond mae'r penawd gwrthodiad efallai yn rhywbeth cyfarwydd iawn I ni heddiw. Adeg yr Iddewon yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, sicr oedden nhw wedi gwrthod, a dal hyd heddiw adnod 3 ac addanfonodd ei weision I alw yr rhai a wahoddasid i'r briodas ac ni fynent hwy ddyfod. Dyna chi drystwch, dyna chi eiriau, ni fynent hwy ddyfod. Ddim eisiau. Be maen nhw'n neud? Be wnaethon nhw oedd fel beth yn dweud, codi llaw, na, digon. Dwi ddim eisiau. Dwi ddim eisiau clywed. Does dim diddordeb dyn ni. Ond nid yw llawer felly heddi wedi cael drws yn glep. Pan nhw'n gweld chi'n dod, chi wedi cael y profiad yma, pobl chi'n nabod efallai, ond os ydyn nhw'n amech bod chi yn dod gyda gwahoddiad I ryw gyfarfod pregethu. Chi'n gweld nhw, chi wedi gweld yn digwydd. Maen nhw'n gweld chi'n dod milltiroedd I ffwrdd, ac maen nhw wedi trefnu llwybr fel na newn nhw ddod ar eich traws chi. Ac os o'n nhw tipyn bach yn gysglyd a ddim yn sylwi bod chi'n dod gyda rhyw wahoddiad I chi'n gweld nhw'n trial meddwl sut dwi'n mynd I ddod mas o hwn. Sut fedra I ddweud na fan hyn, ac felly maen nhw'n edrych lawr, yn edrych i'r ochr, dwi ddim eisiau gwahoddiad I oedfa pregethu, cerdded I ffwrdd. Mae yna rai chydig bach fwy hirllig. Rhai yn gwrtais, rhywsut yn llusgo o'r golwg, falle yn dweud, dwi'n yna nawr, neu'r ffôn, dyna un handi fe, ffôn yn dod allan, smalio bod e'n canu. Sawl gwaith chi wedi cael hwnna? Rhywun yn smalio bod nhw'n goffod acteb rhyw neges destun ar y ffôn neu rhyw alwad ffôn. Dwi'n byd o'r fath siwr o fod. Be dyn nhw ddim eisiau, dyn nhw'n eisiau gweld chi'n dod. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dweud, ni fynent hwy ddyfod. Dim diddordeb. Ddim eisiau siarad â chi. Ddim eisiau gwahoddiad i'r cwrdd. Ond chi'n gweld y difaterwch yma yn adnod 5, a hwy yn ddiystyr ganddynt, a eithant ymaith, un yw faes ac arall yw fasach. Maen nhw'n cael gwahoddiad I wledd y briodas y brenin, lle mae'r bendithion llawer gwell a unrhyw beth mae unrhyw briodas arall gallu gynnig, ac maen nhw'n mynd I ffwrdd, maen nhw'n rhy brysur. Mae'r rhai mynd i'w faes, arall i'w fasnach. Mae'r gwaith, mae'r pwysau gwaith, ond ydy hwnna'n un defnyddiol iawn. Mae gen I gyfarfod heno, falle does dim, neu falle bod na. Mae rai pobl yn dynnu hwnna fel esgus, mae rai fi fynd i'r gwaith, mae rai fi adolygu. Mae hwnna'n un dda iawn, dydy pobl sy'n dweud, mae raid I fi adolygu, fedra I ddim dod heno, ond mae digon amser falle gael cwpl oriau o heddwch ac ymlacio mewn rhyw faes arall, ond I ddod I oedfa pregethu, maen nhw'n dweud, na, dwi ddim yn gallu, mae gormod o bwysau gen I, mae gormod o waith gen I, mae rai fi orffen hwn ar llall. Dyna beth yw hwn. A rhai yn mynd i'w faes.
ac arall yw fasnach. Dyna beth. Oedd yr Iddewon yn ei wneud e. Peidiwch a meddwl bod chi'n wneud rhywbeth o'r newydd. Chi'n wneud yr union un peth, a mae mwyafrif o bobl y byd wedi wneud. Dwylo fyny, paid dod ata fi gyda gwahoddiad i'r wledd yma. Dwi ddim eisiau dod i'r wledd. Dwi rhy brysur. Mae rhaid i fi fynd i fy ngwaith i. Mae rhaid i fi fynd nôl i wneud fy ngwaith cartre. Mae rhaid i fi wneud fadolygu fi. Mae rhaid i fi ddringo fynd i'r ysgol. Dwi newydd cael swydd. A mae'r flwyddyn gyntaf swydd yn bwysig. Felly mae'r capel yn mynd i fynd o'r neilltu am tipyn bach, achos mae rhaid fi sefydlu fi hunan yn y gwaith. Dyna beth sy'n rhaid fi wneud, ac yna mae'r flwyddyn gyntaf wedi dod, ac mae'r person sydd yn rheoli'r gwaith yn licio beth chi'n wneud. Felly mae'r ail flwyddyn nawr yr un mor bwysig, achos mae chi cadw'r safon, ac chi'n dweud, na, ddoi ddim i'r cwrdd gweddi wythnos yma, ddoi ddim i'r oedfa bregethu wythnos yma, achos mae rhaid i fi am sefydlu eto am yr ail flwyddyn, ac wedyn mae'n rhyw ddyrchafiad yn dod. O, chi wedi mynd lan yr ysgol nawr, na chi lan y top nawr, chi'n arweinydd mewn rhyw adran. Cyflog bach neis hefyd. Ac yna, mae chi rhy brysur nawr, achos nawr mae disgwyl chi roed yr oriau mewn. Mae disgwyl chi weithio'n galed. Ac yna mae yna rhyw ddyrchafiad arall, ac cyn i chi droi rown, fyddwch chi'n 65. Chi wedi bod mor brysur. Chi wedi bod yn mynd i'ch maes, neu i'ch masnach. Chi wedi bod yn dweud, dwylo i fyny, mae statws, mae pŵer, mae arian, lot rhy bwysig i fi. Dwi'n tragwyddoldeb, ddim o bwysig i fi. Nawr sy'n bwysig. Dwi eisiau gwneud siŵr fy mod i'n iawn nawr. Ac felly, beth chi'n dweud, yw paid siarad â fi, ni fynnant hwy ddyfod. Dwi ddim eisiau dod, dwi eisiau'r byd, dwi eisiau cael amser gyda fy ngwaith mwyn sefydlu fi hun. Mae llawer yn dweud teulu yw e. Dim gwaith, mae'r teulu'n bwysig. Wrth gwrs mae teulu'n bwysig. Ond pa un sy'n bwysica? I fy wneud siŵr bod y plant wedi mynd i'r gwely'n iawn yn y nos, a bod chi wedi treulio 2 awr yn rhoi nhw i'r gwely, a wedyn meddwl, wel, oedd oedfa bregethu ymlaen. O, na, dim amser da fi, o rai fi wneud siŵr bod y plant yn iawn. Oedd gwaith catra dyn nhw, o rai fi helpu nhw gwaith catra. Mae rai nhw cael A, mae rai cael A serenog nawr, ac felly mae rai fi roi amser i'r plant. Ac yna, beth am ddim amser i'r plant o ran y gwaith? O, mae rai nhw'n cael mynd i nofio, mae rai nhw'n cael mynd i pêl-droed, mae rai nhw'n cael mynd i rygbi, mae rai nhw'n mynd i karate, mae rai nhw'n mynd i... A chi'n mynd i'r holl bethau, a sdim amser gen i'r oedfa bregethu, does dim amser gen i dragwyddoldeb, sdim amser gen i geisio Duw, ac felly chi'n dweud mae'r teulu'n bwysicach, mae rhaid i ni wedyn cael ein gwylio ni, mae rhaid ni fynd i ffwrdd, ac yna chi'n troi rownd beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi tyfu fyny, maen nhw wedi gadael y cartre, ac i chi'n agosau ymddeol, a maen nhw'n cael plant, ac i chi'n dechrau to. Nawr eich gwirion, a gwiresach chi'n edrych ar ôl nhw, ac i chi'n meddwl, mae rhaid fi edrych ar ôl nhw. A dwi'n stopio, byddwch chi wedi marw cyn i chi droi rownd. Byddwch chi rhy hen. Rhai yw faes, ac eraill yw fasnach. Felly pan chi'n clywed y gwahoddiad yma, credwch edif ar hewch, ond be mae rai wneud? Ond nhw'n rhedeg i ffwrdd. Dwi ddim eisiau clywed y gwahoddiad yma. Dwi rhy brysur. Mae gafon ni'r profiad yma o wahodd rhywun i oedfaon, pan oedd oedfa bob nos o'r wythnos, oedfa efengylu. A dyna'r ateb gafon ni. Oedd nos lun, bale y ferch. Nos fawrth, pêl-droed y mab. Nos fercher, oedd clwb chess, neu beth bynnag oedd e. Nos iau, oedd rygbi y mab. Nos Wener oedd noson y tad i fynd allan gyda'r boes. A ware snwcer a mynd i feddwi. Nos Sadwrn oedd noson y wraig i fynd allan gyda'r merched. I neu beth bynnag yn nhw'n wneud a wedyn meddwi. Dydd Sul oedd dydd y teulu. Os oedd eu pennau nhw'n iawn yn y bore. Doedd dim un noson gan y teulu yma i ddod i un oedfa, ac o digon o reswm gan rhain i ddod. O dim un noson. Ac o digon o rybydd iddyn nhw fod wedi gallu aildrefnu. Ond yr hyn o'n nhw'n dweud oedd, na dim diolch. Dwi ddim eisiau'r gwahoddiad yma i'r efengyl. Dwi ddim eisiau dod i'r wledd yma. Mae'r wledd sydd gan y byd llawer pwysicach, achos os wneud fy mhlant i dyfu lan i fod yn dda yn y maes chwaraeon ac yn dda yn addysgiadol, ac os na i gadw fy nhrod mewn gyda fy ffrindiau, fe fyddai'n hapus fy myd. Ddweud, chi doedden nhw ddim. Ond dim amser o gwbl. Beth ni wedi dweud misoedd ynghynt, digon o blaen rybydd. Yr un byddai'r ymateb. Na, dwi'n rhy brysur. Dyna chi ddifaterwch. Ond ych chi hefyd yn gweld ymateb arall
Adnod 6, ar lleill a ddaliasant ei weisio nef, ac ai hamharchasant ac ai lladdasant. O'n i gwelir hyn, dyna ddigwyddodd, gwrthodant y gwahoddiad, ond trwy gamdrin y gweision, amharchasant ac fe giro nhw, ac fe lladdwyd y gweision yr arglwydd, dangoson nhw gysineb at gasedd tuag at y brenin, ei wahoddiad y gweision, dyna beth digwyddodd. Gadewch lonydd i ni, dydyn ni ddim am ddod i'r wledd. Beth sydd ganddyn ni fan hyn, gallech chi ddweud rhywbeth o rhybydd o fewn rhybydd. Ar gyfer sawl a wrthodant a chamdriniant gweision y brenin, am hyn byddant yn ei wneud i'r Iesu ei hun hyd yn oed. Dyma beth mae'r adnod yma'n ddisgrifio. Mae'r arglwydd yn rhybuddio nhw ac yn dweud i chi wedi camdrin y proffwydi, ac hefyd fe fyddwch chi yn fy nghamdrin i, fe fyddwch chi yn fy lladd i. A felly mae rhyw fath o rhybydd o fewn rhybydd, achos adnod 7, mae fel rhyw fath o ran arall i'r ddameg, a phan glybu'r brenin, a fe a ludiodd ac a ddanfonodd ei luoedd, ac a ddinistriodd y lleiddiaid hynny, ac a losgodd ei dinas hwnt. Dyna beth ddigwyddodd i Jerusalem. Dinistriwyd Jerusalem yn y flwyddyn 70, lladdwyd mwy na 1,000,000 o Iddewon, ac i ni'n gallu dweud gafon nhw gymaint o rybuddion penodol am hynny, a gellir dweud am ei gwrthodiad o weision y brenin, ac o'r Iesu ei hun. Da ofyn i chi, sut i chi'n ymateb i wahoddiad y brenin, sut i chi'n trin gweision Duw? Achos dyma difrifoldeb trin gweision yr arglwydd yn amharchus. Ac mae yna lawer wedi trin gweision yr arglwydd yn amharchus yn ystod y flwyddyn neu 2 diwethaf, yn does? I ni'n gallu tystio i hynny, ac i ni'n gallu tystio iddo fe dros y degawdau a'r canrifoedd. Ond nid yw Duw yn chwarae lawr camdrin ei weision. Dwi ddim yn. Ac fe anfonwyd yr farn erchyll yma ar Jerusalem. Ac fe rhybuddiwyd yma yn adnod 7 am y modd y buodd y bobl trin gweision yr arglwydd ar Iesu ei hun. Wythnos diwetha, neu chydig o ddyddiau nôl ges i'r pleser o yrru lad i'r gogledd a'r noson braf mewn car oedd wedi cael ei logi. Ac, oedd e fel cael sgrin fawr, ffenest fawr o'mlaen ni, gyda'r golygfeydd fwyaf rhyfeddol. Siwr o fod, mae rhaid dweud bod Cymru'n o'r gwledydd fwyaf pert yn yr holl byd. Chi'n gyrru a chi'n gweld y bryniau, chi'n gweld y mynyddoedd ac oedd gwyrddni. Rhyw wyrdd, dwi ddim yn credu bod fi rioed i sylwi arno fe mor wyrdd o'r blaen. Ni wedi cael lot o law yn do. Ac oedd hi'n paratoi lan yna. Ac mae gen i lun ar fy ffôn o'r stafell ble roeddwn ni ym Mhlas Tanybwlch, lan yna, ddim yn bell o Borthmadog. A plasti mwyaf sblenydd. A dyna le oedd y plant ysgol yn aros. Ac o'n i'n yn y lolfa, a oedd y ffenestri anferthol yma, reit lawr yn isel, ac oedd y braf, oedd y ffenestri ar agor, ac oedd y golygfa fwyaf anhygol i chi erioed wedi weld. A oedd coedwigoedd, oedd bryniau, mynyddoedd, afonydd, ceiau, defaid, popeth o'n blaen yn ei fyna. A na lle o'n i'n paratoi. Ac yna'n sydyn iawn, fe ddath larwm. Oedd y plant wedi mynd allan am drip ar y dydd, achos dyna'r diwrnod o'n i'n paratoi, felly o'n i'n barod i ddod yn ôl y noson yn y car, ond o'n i'n cael y diwrnod yna i baratoi, ac o'n i'n aros yn ddychwelyd o'i trip, ac oedd e mor dawel, yn sydyn iawn, fe ddath y larwm tân. Mwyaf byddarol allwch chi ddychmygu. Ac eisteddau sy'n am funud, mae'n beth dwi'n mynd i wneud nawr. Achos oedd e'n mynd i cymryd 5 munud i fi gyrraedd lawr y gwaelod, oedd y lle mor fawr. So gerddes i lawr a be ddwedon nhw o jyst ymarfer oedd o. Sy'n ddigon beth nhw wedi dweud wrthai yn y lle cyntaf, ddim wedi aros na. Ond oedd e'n fyddarol. Oedd e dros y lle i gyd, oedd y cloch reit tu fas i'r stafell. Felly nôl a fi. A fi oedd e'n canu am sbel. Ond fe gariais i mlaen i baratoi. A chi'n meddwl beth? Ar ôl tua munud neu 2, o'n i wedi anghofio bod e'n canu. Ond oedd e mor uchel. Roedd e mor uchel, ond o'n i fyna'n teipio i ffwrdd ac yn darllen ac yn meddwl am beth o'n i'n mynd i roi lawr. Roedd e mor uchel, ond o'n i ddim yn sylwi arno fe dim mwy. Ac allech chi ddim cael larwm uwch. Fe ddes i mor gyfarwydd ag anghofies i bod yna. Nes bod yn stopio, a wedyn i chi'n sylwi. Ond nid dyna beth yw'r gwahoddiad i rai o'noch chi. Chi wedi clywed gymaint o weithiau, chi wedi clywed yn cael ei daranu allan, chi wedi clywed yn cael ei sibrwd allan.
Chi wedi clywed yn cael ei esbonio'n dyner, chi wedi cael ei esbonio'n glir, chi wedi cael ei pob ffordd. Chwa beth, chi wedi mynd i glywed ydy mwy. Mae yna rai ohonoch chi, mae'n mynd mewn trwy un glist a mas o'r llall. Gyda rai ohonoch chi, dwi ddim un o mewn i'r glist hyd yn oed. Chi wedi llwyddo rhywsut i rwystro fe hyd yn oed i fi mewn i'r glist. Dyna chi dristwch. Chi ddim hyd yn oed yn gallu clywed y rhybydd na'r gwahoddiad mwyaf. Wel, yn sydyn i orffen y wisg. A nod 11 i 14, chi'n gweld y rhybydd mawr, y prif rhybydd. Mae'r holl ddameg yn rhybydd. Wedi'r cyfleoedd i'r Iddewon, a nhw'n gwrthod. Wedi'r cyfle i'r cenhedloedd, a nhw'n gwrthod. Chi'n dweud, adnod 10 ar gweision yn iaith, ond allan i'r priffyrdd, ac ag asglasant ynghyd, gynifer oll ac ag gawsant drwg ada, a llanwyd y briodas o wahoddedigion. Bydd ar pob math. Gan bod yr Iddewon wedi wrthod, feithon nhw allan a gwahoddwyd pob math. Rhai oedd yn ôl y byd yn dda, neu yn ôl y byd yn ddrwg o ran i safonau nhw, yn foesol neu yn anfoesol, llanwyd o wledd briodas, a pob math o bobl. A fe ddeithon nhw mewn, a fe nathon nhw dderbyn. Doedden nhw ddim wedi gwrthod, roedd llawer o'r rhain ddim wedi gwrthod. A nod 11 ymlaen, a phan ddaeth y brenin i mewn i weled y gwaddedigion, efe a gan fi yno ddyn heb wisg priodas amdano, ac y fe ddywedodd wrtho, cyfaill, pa fodd y deithos di mewn yma, heb fod gennyt wisg priodas, ac yntau a aeth yn fyd. Yna dywedodd y brenin wrth y gweinidogion, rhwymwch ei draed a'i ddwylo, chymerwch ei fymaeth, a theflwch i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a rhincian danedd, canys llawer sydd wedi ei galw, ac ychydig wedi ei dewis. Pam bod yna un heb wisg? O llawer wedi cael y gwahoddiad, ac wedi derbyn, ac wedi dod, ac hyd yn ymddangos yn iawn. Nawr, ni'n gallu dweud, i ni'n gwybod am y darlun yma o'r Iddewon yn cael gwahoddiad, a maen nhw wedi gwrthod. A mae'r byd wedi cael gwahoddiad, a maen nhw wedi gwrthod. Mae'n amlwg bod nhw wedi gwrthod, sa'n nhw yma heddi, a sa'n nhw'n agos i Gapel. Sa'n nhw eisiau dod i Gapel, felly maen nhw'n amlwg y rai sydd wedi gwrthod, ac fe fydden nhw yn y lle fydd na rincian danedd ac wylofau. Ni'n gwybod amdano nhw, maen nhw'n mynd i fod yno, maen nhw wedi gwrthod yr Efengil, a does dim diddordeb dan nhw. Ond i bai fydd na ras, Duw yn dod lawr yn nerth yr ysbryd glân ac yn ei dwyn nhw fewn, dyna be fydd i tynged nhw. Y rhai sydd tu allan yn gwrthod Crist, yn ôl yr ysgrythyr, mae tragwyddoldeb o golledigaeth fydd i tynged nhw. Ni'n gwybod hynny, ond am bwy ni'n sôn nawr, mae rhybydd na wedi bod amdano nhw, yr rhai a wrthododd yr Efengil, gwahoddiad, ond beth am rein y rai sydd wedi dod i'r wledd o'r priffyrdd, unrhyw le'r cenhedloedd, unrhyw un, da, drwg, moesol, anfoesol, unrhyw un, maen nhw wedi dod i fewn. Ond roedd na un yno heb wisg. A'i beth ddigwyddodd oedd bod pob un wedi dychwelyd i'w cartrefi ac wedi ar ôl derbyn y gwahoddiad ac wedi mynd gatre i newid i ddillad mwy pwrpasol ar gyfer priodas. Wel, mae'n anebygol, mae dyna yw'r ystyr. Mae'r rhain yn dlawd. A bydde dim gwisg arbennig ganddyn nhw ta beth, felly bydden nhw wedi dod fel oedden nhw, siwr o fod. Felly dwi ddim yn debygol, mae dyna, dwi ddim yn glir fan hyn, ond yn sicr o'r ysbryd yr darn yma, dyma beth ni'n gallu tybio yw'r neges ac o'r ysgrythyr yn gyffredinol. Yn ystod y cyfnod, byddai ar achlysuron tebyg i hyn i frenin ddarparu gwisg i wahoddedigion wrth y drws. Felly, os fydd y brenin yn cynnal priodas neu gwledd, mi fydde yna glogin neu rhyw wisg pwrpasol i'r gwahoddedigion ac yna bydden nhw'n dod mewn. Bydde hwnna yn gallu digwydd. O'r darlun i ni'n cael yma yw fod y brenin yn dod i mewn ac yn sylwi'r un o'r gwahoddedigion, ac yn sylwi'r un heb wisg priodas. Mae'n debygol yma, mae'n cyfeirio at un oedd wedi gwrthod y wisg gan y brenin. Achos os o'n nhw'n cynnig gwisg, ni fydde un wedi gallu mynd trwy'r gatiau heb y wisg, ond i bai fod wedi gwrthod y wisg. Wedi gwrthod y wisg? Na, mae'n fi'n ddigon da, diolch. Mae'n fi'n ddigon smart. Dwi'n licio fy ngwisg, isa eisiau un y brenin, ac fe a i mewn heb y wisg. Dychmygwch y beth, brenin yn cynnig gwisg a chi'n gwrthod. Does dim syndod yn ôl y ddameg hon bod y brenin yn flin.
Ond ych chi eto yn cael darlun arall o drigaredd Duw. Mae'n darparu gwisg i'r gwahoddedigion, yr rhai oedd yn ei gwisgo. Ac i ni'n gweld fyna, nid eiddo nhw oedden nhw, ond rhodd gan y brenin oedd e, ac felly ni'n gweld trigaredd Duw i bawb yn gyffredinol, mae'n darparu y wisg ar ein cyfer ni, ond hefyd roddodd y brenin gyfle arall i'r un yma i ateb, mae'n hir am aros gyda fe. Mae'n gofyn pam, rho reswm, pam wyt ti heb wisg? I esbonio pam. Ond beth i ni'n darllen yw, doedd yr un yma heb wisg, nawr ddim yn gallu dweud dim. Dwi'n siŵr cyn yr oedd yn uchel ei gloch. Llawn hyder i'r gweision. Gadewch fi mewn, mae fy ngwisgi'n ddigon da. Ond nawr fod y brenin yna, dwi'n yn gwybod beth i ddweud. Ac fe ddywedodd wrtho y cyfaill, pa fodd y deithos di mewn yma heb fod gennyt wisg priodas. A nawr bydd ni'n darllen ac ynta iaith yn fyd. Beth oedd y wisg? Yr hyn oedd yn angen reidiol. Wel, hyn ni'n dysgu yw ein bod yn gwisgo Crist, Galatia 3:27. Canis cynifer ohonoch a gafedyddiwyd yng Nghrist a wisgasoch Crist. Dyna beth yw'r wisg yma. I chi'n gwisgo Crist ei hun. Mae'r iachawdwriaeth gyflawn yma'n cael ei ddisgrifio yn y ddameg. Nid yn unig gwisgo clogin cyfiawnder Crist o ran ei berffeithrwydd e, mae hwnna'n rhan ohono fe. Fe gyflawnodd Crist y ddeddf yn ein lleni, fe fodlonodd ei gofynion y tad, ac fe gwnaeth hyn ein mwyn ni, fe fodlonodd y tad wrth iddo gymeryd ein cosb arno ei hun, ac fe tywalltwyd i gofyn y tad ar ei fab yn ein lleni. Felly mae Crist wedi byw y bywyd perffaith yn ein lleni, mae wedi cymryd y gosb am ein pechodau ni yn ein lleni. Ond y darlun fan hyn yw ein bod ni'n gwisgo Crist yn llwyr. Felly yn sicr, y rhai cydwedig yw'r rhai sydd yn gwisgo Crist ei rinweddau, ef yn unig sydd yn bodloni. I chi'n pwyso yn llwyr arno ef am iachawdwriaeth. Ond hefyd, y darlun sydd yn cael ei rhoi fan hyn yw bod eich bywydau chi'n profi'r peth hefyd. I chi'n gyfiawn fel Crist ac i chi'n gweld sancteiddrwydd yn eich bywydau chi. Chi'n gweld mae gras i'r cyfan, ein bod ni wedi derbyn mae ddeiant pechodau, mae'r hedyn bywyd sanctaidd wedi cael ei roi yn eich uneidiau chi, mae ddeiant pechodau wedi cael ei roi i chi, mae'r holl freintiau yma yn rhan o'r wledd. Ac i chi wedi gwisgo Crist yn llwyr amdano chi. Y brenin sydd yn darparu'r wledd, y brenin sydd yn gwahodd, y brenin sydd yn anfon ei weision, y brenin sydd yn amyneddgar ac yn gwahodd a gwahodd a gwahodd eto. Ond yn fwy rhyfeddol beth yw'r brenin sydd yn darparu'r wisg, ef sydd yn cynnig Crist i chi. Ef sydd yn galluogi ni fod yn rhan o'r wledd gan roed ei fab i ni. Canis llawer sydd wedi ei galw ac ychydig wedi ei dewis. Fe ddaw dydd, lle gwelir hyn, fod llawer wedi ei gwahodd, ond ychydig sydd wedi ei dewis i wisgo'r wisg. Llawer sydd yn proffesu yn honni bod yn wahoddedigion. Chi'n bod, allan ni sôn, allan ni wedi treulio amser, dim ond yn sôn am y rai sydd wedi gwrthod y gwahoddiad yn llwyr. Ac i ni'n gwybod eu tynged nhw. Ond chwa beth yw'r darlun ofnadwy sydd fan hyn. A dwi'n credu bod hwn yn ddisgrifiad o'n gwlad ni heddiw. Petai'r dydd y farn yn dod heddiw. Mi fydde hwn yn ddameg real iawn. Mi fydde yna lawer sydd yn y wledd, gallech chi ddweud, heb y wisg. Dyna chi ddisgrifiad o'r sefyllfa efengyledd yng Nghymru heddi. Mae yna lawer yn honni ei bod nhw'n blant i Dduw. Mae yna lawer yn honni bod nhw wedi derbyn y gwahoddiad. Ond chi'n gwybod beth fe ddaw y brenin ac fe fydd yn edrych ac yn dweud ble mae'r wisg. Fi dim sancteiddrwydd, fi dim y wisg o Grist arnyn nhw. Be fydd na, rhyw fath o wisg o grefydd. Rhyw fath o ffydd efengylaidd, ond mae'r byd yn glynu'n dyn wrthyn nhw. Be fyddwch chi'n gweld yw gwisg bydol iawn. Fydden nhw ddim yn gwisgo Crist. Mi fydde'r ffordd maen nhw'n addoli, mi fydde'r ffordd maen nhw'n byw, y pethau maen nhw'n neud, y ffordd maen nhw'n bihafio. Dyna be fyddwch chi'n ei gweld yn nhw, a bydde'r brenin yn dod i fewn, bydde'n mynd i edrych yn fanwl iawn. Mi fydde'n gweld yn syth, does dim y wisg da chi. Dydych chi ddim yn wir yn blant i fi, dydych chi ddim wedi gwisgo Crist. I chi wedi gwisgo rhyw grefydd Gristnogol, ond dim y gwir grefydd. Chi wedi honni rhyw broffes efengylydd, ond dwi ddim yn un real. I chi'n gwisgo rhyw wisg o fedolrwydd.
Sawl un o bobl sydd yn honni bod yn blant i Dduw, sydd yn ymwneud â'r byd a'i bethau. Bob nos o'r wythnos, heb sôn am y pen wythnos, maen nhw'n ymwneud yn yr union yr un ffordd. Darllenis i pan o'n i ffwrdd yn y llyfryn bach ar ddiwygiad, bod y ddiod feddwl yn felltith ar y wlad ac yn rwystyr i fendydd. Oedd hwnna cam mlynedd yn ôl. Beth yw e heddi? Mae e'n rheoli'r byd, ond yw e, mae bydolrwydd yn rheoli'r byd. Ochor beth sy'n fwyaf trist, mae pobl sydd yn honni fod yn Gristnogion yn ei chanol hi. Heb weld dim byd o'i le. Chwa beth yw e, y disgrifiad yw ohonyn nhw. Yw hwn yr rhai sydd heb wisg, ac fe fydd y brenin yn dod i'r wled, ac ar y dydd ofnadwy hynny, fe fydden nhw'n dod ac yn dweud, ble mae dy wisg di, a fi dim ateb dyn nhw. Os bydd nhw'n gwybod, mae nid gwir gwahoddedigion nhw, achos canis llawer sydd wedi'i galw ac ychydig wedi'i dewis. Fe welir hynny yn y dydd hwnnw. Dyna pam mae'r byd efengyl ddim yn licio gwir bregethu dim mwy. Achos mae e'n datgan ei bod nhw'n gwisgo'r wisg anghywir. Gai ofyn i chi, pa wisg i chi'n ei wisgo? A yw Crist yn wisg arnoch chi, a dych chi yn gwisgo'r arglwydd Iesu Grist, a dych chi'n pwyso'n llwyr ar ei fywyd a'i farwolaeth ar y groes. Mae dyna'ch unig gobaith am fywyd tragwyddol, ac yna trwy gydol eich bywyd chi yw gwisg o Grist, a byddwch chi'n deheu bob dydd o'ch bywyd i fod yn lân ac yn bir ac yn sanctaidd. Achos rheini yw'r rhai fydd yn y wledd am dragwyddoldeb. Ond yr rhai fydd ddim, ac efe ddywedodd wrtho y cyfaill, pa fodd y deithos di mewn yma hefod gennyt wisg priodas, ac yntai aeth yn fyd, a dyma be fydd yn digwydd. Yna dywedodd y brenin wrth y gweinidogion, rhwymwch ei draed a'i ddwylo. Be? Yr un oedd yn mynd o gwmpas yn rhoi tracti allan? Yr un oedd yn cyhoeddi yn yr cyfarfod awyr agored? Yr un oedd yn mynd o gwmpas ac yn pregethu? Yr heneriaid yna? Y diacon yna? Yr un oedd yn jwmpo lan y lawr ac yn clapio ei ddwylo ac yn canu rhyw caneuon plant ac yn llawn sel am ei grefydd. Be hwnnw? Rhwymwch ei draed a'i ddwylo a chymerwch efe maith. A be teflwch i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a'r rhincen danydd. Na'r allai deall hynny am y rai gwrthodod yn dweud dwi ddim â diddordeb. Mae hwnna'n wir amdani nhw. Ni'n gallu gweld hynny, ond mae e hefyd am y rhai sydd yn honni ei bod nhw'n waddedigion, ond sydd yn gwrthod gwisgo'r wisg. Roeddech chi mynnu gwisgo'ch gwisg eich hunan, sef eich gwisg chi o beth yw'ch crefydd chi, ond crefydd ffals yw ei. Mae hwn yn frawychus i bob un, ond mae'n neud i ni gyd eistedd lawr ac i feddwl, ble ydw i? Ydw i'n gwisgo'r wisg iawn? A'i Crist yw popeth i fi? Achos os nad yna pwy a wyr, mae rhaid i ni holi'n hunan, mae rhaid i ni chwilio'n celonau, ble ydw i'n sefyll? Ydw i'n dibynnu ar y wisg arall, neu a'i Crist yw popeth? Canis llawer sydd wedi ei galw ac ychydig wedi ei dewis. Gadewch i ni weddio. Ni'n diolch i ti o Dduw am dy rybuddion di ac yn gofyn i ti o Dduw i drigarhau wrthym ac i'n helpu ni ddod i'r man yn lle byddwn ni yn sicr o un peth ein bod wedi derbyn y wisg o'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae ef yn unig fydd ein gobaith ni ac y byddwn ni yn pwyso'n llwyr arno ef. Ac o Dduw, gad i'n bywydau fod yn arwydd ein bod ni wir yn blant i ti. Maddau ein rhagrydd, maddau ni ein gwendidau, ac i ni yn gofyn i ti o Dduw, a byddwn ni wastad yn rhai fydd yn golygon arna ti. Trigarha felly nawr wrthym, ni'n gofyn hyn o tri enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 639. 639, pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys, tra dyfnion trymion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.